Sebelum menonton video kali ini, disarankan untuk menyiapkan camilan yang banyak. Karena video ini pasti bikin kamu ngiler abis. Kalau biasanya kamu tinggal makan makanan ini, kali ini yuk kita intip gimana proses pembuatan makanan-makanan yang memanjakan lidah kita. Apa saja itu? Yuk kita simak pembuatan makanan-makanan lezat yang telah dirangkum oleh Epic Vice. Pizza. Pizza adalah salah satu makanan yang lezat yang proses pembuatannya dilakukan oleh mesin. Sebenarnya prosesnya sangat sederhana. Bahan dicampur menjadi satu dalam sebuah wadah besar. Kemudian setelah menjadi adonan, digulung dan dipipihkan hingga ketebalan tertentu. Setelah itu adonan yang pipih dipotong sesuai dengan diameter pizza yang telah ditentukan. Dan mesin juga menuangkan saus dan topping secara otomatis. Kemudian pinggiran dan atas pizza diberi keju lalu di oven. Baru setelah itu pizza yang sudah matang didinginkan di kulkas dan dikemas dalam kemasan khusus. Pasti enak banget ya guys. Coklat. Untuk memproduksi coklat, kamu membutuhkan biji coklat yang berkualitas baik dan kemudian digiling dan diubah menjadi massa homogen. Suhu tinggi dan pencampuran bahan khusus membuat konsistensi khas dan kemudian kakao, mentega, dan rasa ditambahkan dalam campuran itu. Kemudian semuanya dicampur dan dikocok menggunakan mesin hingga sampai pada proses pencetakan coklat. Setelah dicetak, coklat-coklat itu didinginkan dan kemudian dikemas sebelum akhirnya dipasarkan. Coca-Cola. Terlepas dari semua rahasia resep dari Coca-Cola, pembotolan minuman ini cukup menarik. Botol yang datang di pabrik dicuci ulang dengan mesin untuk memastikan tidak ada bakteri yang menempel. Setelah itu, cairan Coke dituangkan secara otomatis ke dalam botol dan kemudian ditambahkan gula tertentu. Kemudian botol disegel dan siap untuk didistribusikan. Potato chips. Proses pembuatan keripik kentang diawali dengan merendam kentang lalu mencucinya. Setelah itu, kulitnya dikupas dan kentang dipotong-potong menjadi irisan tipis sesuai ukuran. Dan semuanya bisa dikerjakan dengan mesin. Setelah menjadi irisan tipis, kentang itu digoreng dan dihilangkan minyak-minyak yang menempel dengan menggunakan peniris minyak khusus. Setelah dirasa sudah kering, baru ditambahkan bubuk aneka rasa sesuai dengan rasa yang telah ditentukan. Peanut butter. Proses pembuatan peanut butter atau selai kacang ini diawali dengan mengupas kacang dari kulit dan selaput dari kacang. Kemudian dicuci dan dicampur dengan bahan-bahan lainnya seperti garam dan gula yang ditempatkan di wadah yang besar dengan suhu air yang stabil. Semua bahan diaduk hingga menghasilkan kelumeran selai yang ditentukan. Tahapan terakhir yaitu mengemasnya dalam toples kaca dan selai ini siap dijual.